Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы уыд «Кибермошенничество. Смартфон как оружие», зӕгъгӕ, брифинг. Журналистты фарстатӕн дзуӕппытӕ лӕвӕрдта управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады слестгӕнӕн управленийы разамонӕг Теблойты Алан. Дзырдтой интернеты цӕстфӕлдахӕн миты статистикӕйыл, хи фӕсаууонмӕ фӕлитой хъуыддӕгтӕй бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сӕ ныхмӕ арӕзт профилактикӕйыл. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, интернеты тыгъдады арӕхдӕр сайд ӕрцӕуынц ацӕргӕ адӕм. Наши персональные данные являются для нас бесценными, потому что они являются частью нашей личности в цифровом мире. То, с какой легкостью мы эти персональные данные распространяем, то, с какой легкостью мы эти персональные данные где-то публикуем, где-то размещаем, охотно даем согласие на их обработку, подчас даже не вчитываясь в то, что является условием для использования персональных данных. И тогда мы делаем первый шаг к тому, что можем стать жертвами преступного посягательства. Ивгъуыд азы ӕрцыд 500 000 барадхӕлдӕй фылдӕр. Ацы цыппӕрӕм дӕр алы цыппӕрӕм дӕр баст у интернеты тыгъдадимӕ. Ӕппынӕдзух аразӕм профилактикон куыст, цӕрджытӕн ӕрвитӕм СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ. Уагхалджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уыимӕ байуарӕм информацион сыфтӕ. Необходимо в кратчайшие сроки, если стали жертвами мошенников, в кратчайшие сроки обратиться в полицию, значит, изъяснить суть произошедшего. Вот, и, значит, сотрудники, как правило, в кратчайшие сроки уже проводят доследственную проверку, либо уже после возбуждения приступают к непосредственно к расследованию данных уголовных дел.